Awe, manera ku nos tur sa, ta e Dia Internashonal di Pas, International Peace Day, ku nos ta selebrá tur aña dia 21 di sèptèmber. Anto awe nos ta bai traha un big peace sign den e meimei di e plein ku tur e muchanan pa asina manda e potrèt aki rònt i trese konsientisashon tokante peace mundial. Ami ta kòrda ku ora ku ami tabata den zesde klas, mas o ménos 12 aña pasá, nos a hasi e peace sign aki. Despues di esaki no a wòrdu hasí mas. Anto komo ku awor aki mi ta na Aruba i mi tin e oportunidat aki pa hasié, mi a aserká e kabesante di Mon Plaisir pa asina nos traha un peace sign e aña aki atrobe. Klaro ku sí, sí, mi lo enkantá pa saka mas potrèt mas kaminda. Mi kier a bisa ku kòrda semper pas ta kuminsá di paden. Men si bo ta trankil paden, esei lo reflehá i esei lo kambia nos mundu eventualmente.